Good morning. Hey, good morning, President. Apni phone korise na? Why, phone korise. Apni Dimapur te ase na Kohima te ase? Hoi, Dimapur te ase. Acha, sir, na? Ami apni ke ekta ekdam satisfaction nathaka ekta apni ke kobole mon ase to. Okay, okay, please. Etu etia present social media te viral kura laga PMAYG housing scheme laga etu deduction kura na. Etu karone tu, 18,000 tu? Why, 18,000 tu? Apuni bi kineka bhabi ase? Kile mane etia tu ama khan grassroots level te ase koile, VDP secretary, council chairman, totally takhan ke hi blame kore. Etu karone apuni bi kineka bhabi ase etu? Matlab kineka? Mane, department pra tu collection kuribole authorize nai koa tu. To kile VDP secretary, council chairman pra collection kura ase? Etu collect kuri kena kot di dia ase, kon logot dia ase, etu tak ahe na. Aro etu department pra tu hoile collection tu order tu nai, ena koa tu na. Etu base kuri kena, etia tu duijun ke hi blame dia ase. To ama khan laga step bi kineka luile bhal hobo, aro what will be our response? Etu tu na, eneka ase. Tai khan tu Madam Mazo Nyo retire hobole time te tai eneka media te koi dise na. Hoi, hoi, hoi. Eku order nai, ami khan tu manga nai. Kintu etia minister, director, secretary, commissioner, etu khan tu, etu BDO khan ke bi kuma bole bi nodi kena poisa mangi thake na. Hoi, tai khan tu, means, ni official order tu enka deduction kuribo koi kena ketia bi kura tu nokuribo. Hoi. MGNREGS te hobi, 15 Finance Commission te hobi, ki ki te hobi. Etia tak bi order tu eku nai. Kintu ni verbally ni order di kena enka anibi koi. To etu ami etu piche te bi ami jai kena kotha kurise. Acha. To jai kena, etu tai khan koi ase, "President, etu tu kobo lage, upai nai." Etu upai nathaki kena koi ase, nohoile minister khan para ami khan ke chorbo nai kena, director nijor bi enka koi ase de, na? Acha. To upai nai, order nathakile bi verbal order para hi tai khan etu diboi lage. Ami bosti te bi ami sat jon ahise na. Ami last month para already di dise. Acha. 18,000 tu. Etu gondogol hi ase. To ami khan eneka tai khan against kuri thaki kena eku kuribo pare bole bi nohoi. Ekta corner te Wokha district te ami khan control kuribo parise koile Tuensang te napari jai. Shamator te napari jai. Nohole Mon te control kurile Kiphire para napari jai. Eneka na? Hoi, hoi. Etu hala kuri thakibo to, eki logo eneka kam kuribo de koile tate para manu tu na. Ini mon alag hoi, acha hoi thakibo. BDO khan para tai khan logo mangile eku nokoi kena di dibo. Piche te ami khan ke blame kure na. Eneka. To etia tu eku upai nai, order nathakile bi di ase. To kintu ketia bi order tu dibo naparibo. Eneka deduction kuribo de, eneka kuribole ase de koi kena, etu ketia bi etu order tu dibo naparibo. Etu ami khan bujibo lage na. Official order tu ketia bi dibo naparibo. To etia tu last etu, last etu bosti manu, mane, YouTuber khan para ki koi ase, bosti manu etu mane to. Tai khan director, secretary, nohole ministry logot jai kena interview tu naloe. Hoi, hoi, hoi. Na. Hoile bi YouTuber khan para ini cho eneka ase ola koi kena koa tu, tai khan support kuri jai. Ya, ya, ya. Tadi VDP secretary, council chairman ama khan hi blame dia to. To ami tu huni huni kena ekdam fed up hoi jaise. Kile mane, ami duijun charani bi na hobo na. Ya, ya, ya. Blame tu duijun hi khai thake. Hoitu, hoitu, etu ase. Aro etia last, etu last night etu Yimkhiung para koise tu na. Yimkhiung para koise, etu minister pra nohole director khan eneka koise. To etu kot pra order loi kena etu collect kore na? VDB secretary, council chairman etu takhan khushi pra kura na ki hisab ase? Etu koa to aru public tu ekdam aru bishi khushi pai kena VDB secretary, council chairman logo pakka attack kura to. Ya, etu ase, problem tu etu ase. Problem tu. Etu karne ami bhabana tu apni bi kineka respond kuribo koa tu ami bi ama khan district level na UDP mati kena, ai, etu tu ki ki hoile bi respond kuribo na ki eneka bhabi ase ami. Eneka higher pra eneka ama khan ke direction dia pra ama khan bi collect kurise na. Why written tu nai? Written tu nai, hoile bi higher pra ama khan ke assign kura pra. Ya, ya, ya. Kile mane VDB secretary chairman tu hoile government laga agency ase to. Public pra ki kobo, etu public pra koa tu ama khan lui jai kena department logo koa to. Department pra ki assign kuribo, etu tu ama khan kuribole ula na. To ama khan hi majot te ama khan agency kura pra ama khan tu department pra ki assignment dise ama khan tu kurise to. Ya, ya, ya. Kuri ase to. Hoile bi etia tu last te ami duijun logo hi blame tu ahi ase. Etu pra ami bhabana tu, ami bhabana tu ki ki hoile bi ama khan bi YouTube mati kena etu Yimkhiung laga aro last time Global Win tu na aro Konyak khan takhan pra dia etu tu respond kuribo na ki eneka bhabi ase ho. Etu kuribi, eku nohoi, etu yate meeting te na. Na, ha. Meeting te eneka bi kobi ni. Ai, Nagaland State VDB president logo bi kotha kuribo parise. Aru there is no such this official order, kintu verbal order tu eneka sob jaga te ase, etu upai nai koi kena tai bi koise koi kena eni koi dibi sidai koi. Hoi. Etu karne apni laga voice tu ami bi lobole mon ase na. Etu hobo, ami na, ami laga naam bi lobi ni. Thik ase, thik ase. To ena kuri kena kobole ulabo de, sir. Yeah, yeah, please, please. Eku nohoi, eku nohoi, eku nohoi. Okay, okay. Ami khan opor te bi jabardasti kore, upai nai ki koribo. Hoi to, hoi to. Aro tai khan tu piche te aro bi kobo. Na, na, ami khan tu eku official order enka dia nai, enka kobo. Kintu ini official order tu nai, kintu verbal order tu ase, enka kobo. Etu ase. To etu hisab te ami bi tu enka kuri sabi. Okay, okay, de, thank you so much.